Mau lihat ma tadok tutuhatta dihita paparan do puta sila isabunga si waluturpuk nama rojaha sia sila hinabulak. Horas manita sude. Horas. Ditikyon di patupa penguat tado songopar sia jarat dihita. Tu akka tinonahon nya kau puta namar dumu mai tu arti habatahon ima taringot ulean tabak manang batu napir dohot paromasan dohot tugu jadi sebetulnya molo sepintas tabereng muradu daun nalei pengertian habatahon bagas do pangatusion nyon jadi saya takas lebih dalam tatusi apalagi kita pangaratuan on asadong tunah onot tu akageleng ta jadi denggama tabe bege-bege sian amat narasumber nadong di julut tahun anggiat matutu kita sada sepaham sehati dalau pangatusion tu para soal adat Batak natinonahon do puta lapar julu asa denggatai huto siapudi itikyon ila kaima tu hamu narasumber nami na tuwa nami asa mardus ni roha mamu mau lihat ma ipasatai ma tu hamu mau lihat Horas manihita paparan puta Raja Silai Sabungan takas soda di pasar di amata prologer rakingani ima pangatusion udean di Jakarta dapat dua gusu yes. tabak marang simin simin baru paromasan dohot tugu adorang so di patorak kami sada-sadaon jumolo majolo tabagi di hitahalak Batak penguburan di halak mamate penguburan di Simangaruduk ni dagido adong penguburan dari dokon penguburan primer penguburan iya primer doh penguburan sekunder molo pemakaman marang penguburan primer ima na langsung dikubur tutano gitu kan molo penguburan sekunder yokkal muse ido se dokon mangokal holi molo mangokal holio termasuk penguburan sekunder deh penguburan kedua kali ini nuangin nah molo na masuk di pemakaman primeron ima sada udian itu kan arong nama dokon udian arong nama dokon hinabor iya arong nama dokon perbedaan indah arong dope nama dokon partakurahan ale mau partakurahan pada umumnya idulu-dulu dun ya partakurahan idulu-dulu melalui tahu daerah Sulawesian daerah Goa idulu-dulu gitu penguburan atau terida deh arong nama saya partakuran rura partangisan arong nama dokon tano napir jadi sudion patadahon ingaran penguburan primer mate mana mate si mangarupinon ditanam ate imon setakas tabo tate Oma termasuk udean, ude artinya ude tempat beristirahat, udean, ingaran beristirahat, itu artinya.
Inabor inda, itabor-tabor kan itu. Menggunung do kuburan. Itu sianido asal kata nino nate. Perbedaan inda lokasi pemakaman. Pertakurahan iduluk-dulugi tarida. Arong lo pemakaman iduluk-duluk. Itu arong nawan dokon rora pertangisan. Alana molorong halak kusinon. Dan mungkin dang keluar ilmu nate. Dak kuwoto alok kala jarat mekelek-kelisi. Pada umumnya malu na bersangkutan langsung tu namut dinginon tu kuburani na ditanong di sinon pasti do tarilu-ilu ate mengenang masa-masa na usal baru taruh narara enggak akka istilah-istilah deh dan pola ta persoal honon menedeh mau ima masuk tu penguburan primer. Nah, masuk maita tu pekuburan sekunder. Nah jolo ada orang soarong dope kita batak simin. Yang itu simin bahan bangunan ini dibayar doon ingaran ni aka huli-hulion dan hidup huli-hulion yokal ipamasukon tu sada lubang betu na balga dan hidup ipapungu isi aka huli-huli deh ipapungu tunggu dang adong do etongan bulan ni hita batak na julu ipa masuk maun tu sada inganan ima guarna paromasan hidup ina julu ate biasana molo marhiteon panuturiannya kada tutua di bulan Sipahatolu do Sipahatolu ipa buama holi-holi na siya lubanginon nonggoginon ipa masuk ma tu paromasan ate. Nah, molo paromasanon ingaran dion molo bahasa asing na maridokan sarkofagus. Udah sarupa don nih sarkofagus dohot paromasani. Ingaran nih akahuli. Iya bahasa Belanda deh teh. Atau emang udah opusara bahasa Belanda dong ya jadi buasa itu ke paromasan rosian marhararoa monsian hatapar tabba omas tabba an menjadi kata tempat. Jadi marhiteo panuturino kada tua-tua omma penghargaannya kahinal abatak tu akan atoras tanajulu bahwa holi ini na tua-tua dianggap emas. Mas yang enggak emas ate yang enggak emas ima penghargaan nih kita batak tu akka nama mau parkita holi nahi dia enggak emas deh no dan pola na berlebihan ya kita lah bata habis ini ni anak ale kita dilebak kema dohot emas mau lebang sonasing na mungkin nang ilam bakodok emas atet na ilang bakudo perunggu manang diale moro kita tatudo semua huli-huli ini datu-datu tayo somas dan gitu kita bayma awalan par doan menjadi ingaran nimas kan ingaran nimas ido artini paromasan. Nah adong do anggapan ni kita batak ianggap holi-holi ni ka natoras na kopung da do nama mo parasida mas. So ni ma
penghargaan ni kita tu akka nama mo par kita te idwe siani do haruan ni hata paromasan artina ingaran ni holi mana parholian ingaran ni holi mana parholian ido ni papungu mau di sinon ale dora koson ujulo di papungu don di sada lubang ima siap batu ilubangi mau di asal dong yokal ipa masuk koson dunggogon akatak kuragon hulion ipa masuk maku parumasan ate ido parumasan ra takas taboto molo iharaja ndo putane jolo hampir setiap bius dan itu adong do parumasan mak ate termasuk song di hutannya kau pun termasuk opung nama bapaknya opukku di parumasan do holi-holina dang ditabak. Nah seiring do perkembangan di zaman dan itu alana murah dapat simin beralih ma gawe di bae ma tabak doang ino do di tabak ngora julu di tanda simin opukku simin ni opung namin ner simin do dokon da julu dan ino ku tabak ate berubah tabak ido orang artinya batu dapir ya dari baen sia simin do batu alam di pasada mau di sino ima tabak jala dakku boto marang salah nabui masuk ku tabagon now marpahop pudo ali paringan nanti emang udah apa nih ajua teh emang udah teh karena marpahop pudo na masuk tuh dan gitu tuh tabagon nanti ima referensinya di jahat nah molo tugu on artinya menjulang sebagai prasasti manang monumen ya jadi tugu on boido on merangkap laos di sinon holini akka netua narong tersurat di tugu on bui di pasada so kita pak tumaras kan itu kita tumaras tugu makam ya merangkap dia jadi makam holi nelo di pasada kutu ada gitu alai ada no tuguon ora tugu ison kuburan ada isodo ingaran nasi ada seperti itu jadi tuguon untuk mengenang sejarah Hoggodak Sarah nama mopar mula-mula margai akadia manuaira udah bersejarah di bayi matugu manang monumen jadi oma nama tuh pekuburan marang pemakaman sekunder ini om nah kalau dihalak bata donarong pemakaman sekunder ate asing ni halak Yahudi kalau Yahudi kan ibuan syahado turang si matuara si Jakob do si matuara kan sila kan ibuan do kan nah itu kan tangan dong na kuboto na pedak kuboto dah alena kuboto kolak kalak batak no na dong pemakaman sekunder igali masa yokal masa holi ipanakok ima penghormatan penghargaan tu akka nama mopar kita tarima ra naboy di patorak kami dan pola gejang holan pangatusion do ate tungadong na orang takas boy ma marhite-hite diskusi tabor nginon pamorahon pangatusion ta partikano di pasatay matuhamu akka manawi ya
Maulada mah di narasumber nami nak kaling tu video utami panarangnya tu kemudian tabak paromasan do tugu. Jadi nabala syukron nami antara tabak do paromasan agak beda-beda tipis do berek. Ya. Di do perbedaan ni tabak do paromasan dipisitna do mangna dibentukna mangna dia do. Ya. Di do pertanyaan sakai mana? Ya. Perjolo tong siap bahan dan itu molo paromasan batu idon na di lo bagi itu tonga terkira hudun di balakop na dan itu idon ipahat lo bagi itu tonga dan itu ipa masuk mah holi non lagi mau masuk donggok itu tutup mah do tutup naik dan itu liling-liling proses alami fisika olo do gawe marsadaon lakop naon dohot inganan ni holion sudi do itu tuh siap bahan naon jelas siap batu alai molo tabak kan bahan siap simin do batu alam manang batu bata nih ngomong itu jala tarida molo lawi tahu sama kan martibu di martingkat. Nah, kan ini kan martingkat. Nah, itu orang pembusukan. Dong busuk sekian tahun di mana aku mau gijang. Jadi siang tingkatan di tak bagian tuh ngata boto 3 generasi. Nah, adong di sini generasi papigaun. Itu alem molo di paromasaro dah karong tarida aka generasi on. Alem molo tapi molo binaren paromasan di bagaluat ni ngomong. Sebab hera bentuk di tabak datang. Siat simin di batong. Molo pengatusian di paromasan dan itu molo asli dari paromasan ada orang Solo Belanda itu adalah memang dari batu ada diameternya antara 70 sampai 150 timurnya sampai 165 dan itu dia berupa lingkaran ada beraneka ragam ada persegi opat arong na berupa lingkaran alena ya arong di hutani opuku na bulat do dan gitu odo asli dia dari batu dan arong si minisi dia mulai dokot do paromasan da julu nggak sih kira paromasan lagi malah nunggu di bayar do bahan simi tabat nama guarnion tatap bagian adalah memang dung ditada oputara julu simit Sudi mahalak bui mabain tabak asal di bagasan terus di roh. Mulai jual sampai paromasan marang sarkopaguson. Sembarangan orang-orang tertentu dia teh. Idui ate. Jadi beda fisik deh. Melorong nama dokon misalnya bentuknya sesimin berarti dah paromasan gua nih. Nggak tabak be. Hidup makan tusiod dah. Mana tuh, Mak? Arang dobe. Ya, silakan. Mau lihat mak nalilian ni narasumber waktu di Hami. Ya. Na perjolo memang paromasanon pas deh memang di batu do na jolo digali tutup na petong do batu. Iya. Sada contoh di Hami di Sinurat nungan Hami na sopung. Iya. Ang dape paromasan nami nungan di Pargaulan. Alai pati buhami doon, sera berupa simin, alai batu tetap diangkat tangki gijang. Diangkat ya. Ima taringot tu batu paromasanon. Jadi mungkin rasa tabi dihamuk ka haduri nami gudan dora maboto nungan repak do jonok do tuhutani sialohon di Pargaulan. Ang doti sauti cerita-cerita na lain mejo ceritai. Nah usukun pertanyaan na tutua nami di narasumber. Ya. Idia do manang na otangod do manang na kokonod do bolo pata koko saring-saring nakinya do kona tua-tuai sa tempat pembusukan manang na siat tano gabe patako matu gijang. Allah. Idia do perbedaan ni pertanyaan manang na dohot makulingogung. Ya. Bolo pertanyaan rupa ni satu dia do sigok konon bolo makulingogung satu dia do sigok konon. Mau lihat Ya, inar wakuan don di materi na mangihuk mara abang udah opat orang na mau kalholi
Songonai kita pangatusion tu aka pengukuran primer do sekunder do te. Anda pendor saya orang dor tu materi nama gihu ate. Oleh ate penguda te. Anda pi alusi ami ya. Adong dope. Siap. Oh ya. Tetapi dihamu amang narasumber nami. Ya. Batu Paramasanon inganan itu tulang belulang kan? Ya. Jala memang ikon nasa marga doon. Ya. Di pamasok tuson. Ya. Adong dope. Dohot naung sari matua tu bijang. Daw. Polo Paromasan inon pada umumnya on satu klan na sarubaron na satu garis keturunan. Yang itu alay mulai inganan inon ari-ali adong misalnya Paromasan di Margaon, adong Paromasan di Margaon, adong Paromasan di Margaon. Ali sada ari-ali. Sada ari-ali. Gurang nu isi misalnya Paromasan ke Marga Hama. Misalnya Marga A, ipadu umeson, alaki. Narong sada garis keturunan. Semua ini dokunnya mau udah kurang nakit Paromasan nami sinurat indah. Ya memang itu. Tak mungkin marga nasing rohusi. Ale molo di area ali khusus Paromasan masih baik Paromasan na isi marga A, marga B, marga C, marga D itu inon. Ate. Jadi molo status na Sarimatua memang itu. Sarimatua itu na masuk ke sinon. Jadi yang boy asmi na orang marpaho purupe. Apa pasor pe na sa saja marumur-rumur. Ayo masih nakin. Jadi tergantung udah gitu. Pokoknya patokan si ungamar pahopuk. Itu ate ungamar pahopuk. Iya, lapatan na anak Sarimatua, marang Sarimatua, saya mau mate makar dan masuk kusi. Gimana foto ate? Iya. Ya. Tapi di penguata Ya. perlu itu mata narasumber. Ya. Nakin ngali patorak kamu tadi Ya. itu tabak Ya. dohot batu nabir. Ya. Sangat apa binereng songol di huta di bawah dope istilah ni tabakon sian hanya gumpalan tanah. Jadi dupe dong ngulu ni geleng na dipatakok mamuse siat tabakon tu tabak nabir batu nabir. Alana tang selalu adong nahube na idok na julu semua pinoparada mampu. Molodong mampu pinoparai dipatakok mamuse huli ni na tuwa-tuwaon sian segumpalan tanahi tu tabak batu nabir. Ya. Di masih mini. Pengertian. Jadi pengertian ni hutabak batu nabir dan ngidok marpahop pumarsongod dia. Raja nasangap mayasidai. Jadi mulai pasangap ima itabak nabir. Ido raja nasangap do. Dan adong lapatan na matematik budak masuk kusi danginon. Raja nasangap may itong-atongani margai uban na iba ni mana mar ahado punggaham ahani haumasani Paromasani. Bui ma contoh taberan nung alana daerah wisata songol di ikutata hutan di Sialagan. Ya. Itu nyata bahwa pinoparesida butar di si marbatu ahaido haumasani. Marbatu sada. Nah, ini warna marbatu sada. Nah, ima bukti nyata batu haumasan di paparan ni Sialagan. Jadi tersangka itu tuh adalah anggo soal ketentuan tabakon gudang dope daerah-daerah nama bahan versi nama masing-masing. Dan silalui ke batu ayak sudah mempunyai batu. Nama awal batu sada. Ya. Jadi paimah adong kemampuannya kapinopar tu batu nabir muse patakokonnya sida merdus ni rohe nama maranggi takok maon siat tabak tu batu nabir.
Tasong ni men naroh aku taring pengertian itabak doh tu betu na piron. Alai raja na sanga mau itong atong ani pinopang na. Ini mau tapi gong naik. Nasangat pengertian ini nasangat lebih luas daripada pejuang. Ya. Mau lihat mak? Bosok ni ada. Pengertian ini nasangat gajang di. Ya. Jadi songon nama nabai hatani abang naking apa sawati karong do sabutunan tanga pola sukunnya. Kebetulan nalan hami piarong do batu nabir nami. Songon non. Molo pangatusion sian hami molo idok sabutulna paromasa non. Sabutulna danga dong gabi sian na asing ibai so sian na so danga dong. Molo paromasa no sabutulna memang na adong do dison manang na dituakan nang songon nang sangat pia non. Betul-betul do. Jadi on dak pola dohok bediakak bion misalnya songot tusin kebetulan so kami nyom mani. Omah ni makam tunggung opu tanggabo si pitu batu. Jadi pala batu di sini. Cuman na juru ingot dang adong ibaing geber ni harimau. Jadi batu on belgero ni torong ni batu do. Cuman opukku bapakku ala kebetulan mau di hutai. Songon kami kan idok do guru tahun ini nah. Jadi terbawa-bawa do bapakku selalu idok pun guru tahun. Nah, ala nasian sono pukku. Bahkan satu hami sanario pemolo paju pahami sama-sama Jakarta anak ni guru tahun sebenarnya mendok tuan kan. Ipangido do harwa ipangido opungokian ikon dilapung ni opukad do awin. Nah, jadi di bae madison di samping naon. Nah, di bae madison. Nah, kebetulan di kita 2000 lalu karena kok saring-saring ni opung mahami marsada mahami sini. Ima dong tugu nami. Nah, simi mai dokor da songon sinaking kan. Nah, jadi dang doh beba opukon diakak betu son. Lok mana sida rapak mana sida di paromasan ini. Nah, jadi nasida badua ma di bagason. Jadi memang nebel betu non. Ya. Menutupi. Ya. Udah dah dong hasok tusan kejam ni betu. Alai dak kuboto songon na ni abang sinakin, manang na dibentuk do on na jolo dak kuboto. Alai mau ku bege ceritana itu tu bidok betu dina. Jadi pasti samping non do songon ni opuk kotongi. Iya. Kuburtong, akhirnya kami padum. Cuman dung sonari dung adong simin nami, jadi dikaliling, iban makaliling oni simin mon, kaliling mon di hirana songon na berpagar mon. Dilestarihon ni omma. Dijaga. Bebetu nani, saparopa do penatari de betu ni. Terus betu do oman Ya. Tari do rasa ote. Ya. Jadi molo paromasan kan jarang do para paromasan di papida be. Iya. Paling-paling igeser, bu igeser. Hero adong sorry paromasan sel dua ingananon igeser su daerah sat. Aleng go ibuka we no dekya we no enggak. Nang hot iparomasan mbak. Molo mungkin dah adong batu nara mungkin yang godong do betu dos mono so ni belke we. Dang paromasan guarni batu paromasan, dang paromasan guarni muda. Oh iya. Kung ni pinagoro kami sila maupo. Batu non ipanakok mo sa tusin. Ipanakok. Alay nang ibuka. Labu dia buli pagdanan si. Nang ibuka. Iya tak pada sakit so begini be itu semua. Alati. Keren. Penuh gari presiden kecil. Yang pardusnya ro. Keren. Jauh diangkat. Iso di mate. Keren ibe. Jadi saya tak kasta boto pangatusion nakip paromasan Rosian hata par kata dasar omas akhiran an menjadi tempat mas. Bahasa Indonesia mas soni penghargaan di kita ala batak tu akan tua tak anggap huli nainon mas laksana mas ima ate nian dia agama tapi kan orang soni patik palimahoni kan. Nah, jadi ase taboto jala tatorato kana kota sikon anggapon daro ay memang molo binegi akan tua-tua na joloson ay huli-huli ko do mabango jebo da pajong ko jebo ni na tua-tua ino na jolo ate huli-huli ko do Ada huli-huli na mas. dang na huli alay ima dalam bentuk kata majas ino kan Upaya. ro makaya nakon na yarti homba huli-huli na dianggap mas kan lebih bernilai. Itu kan
Tersumuni marahin darwaku pangatusion nate asetakas taboto ahado perkubur masuk di kategori pemakaman primer do pemakaman sekunder. Jadi mulai rata-rata ini kini ngadison tabak paromasan tugu termasuk pemakaman sekunder. Mulai primer langsung tano. Mulai terjadi di son ada tabak diturun, ada pembusukan, alayakat do museo. Do sekian tahun ipanako ginjang ate. Tersukoni mara ina muamang dan pula gajang ate asetakas taboto aselelingon omma udian omma tabak manang simin omma paromasan omma tugu. Jadi tugu boleh merangkap jadi makam. Sangono tugu tak ada silala hina bola tumaras tugu makam Raja Silai Sabungan. Ale adong do tugu dari sinon kuburanna inasing holap peringatan deh. Hidup tersongoni mara dihamu akamanami. Boleh ate ma dihamu marsangat batuata marsangat ma oputa Raja Silai Sabungan marsangat mana kita peparandu puta Raja Silai Sabungan Horas Marita. Horas.